Kuba uyalimamela ithotholo lakho and also ke uyamlandela ke umkhulu Mathe ku 98.2 uhamba ne supervisor yakhe photographer yonke lento yonke uthe umkhulu Mathe bandithi uyi supervisor ngoba ngicuma uzathi photographer ezinjalo usandithi sonabile mntana sekhaya khonde kunjani kimi hayi nami ndiyaphila akhonto supervisor wenza ntoni wena yazi intoni phambi koba ndixele bandenza ntoni ndiyahalela ubarhabulisa abaphulaphuli kulento endizayithetha kuba ndidla ngokuyithetha even kubasebenzi bakamkhulu ndithi inhlahla into yokokuba abantu abangangomathwasa bosebenzela igqirha bade baye phako 15 ko 20 wow kuba traditionally ngokwemveli igqirha elinjengomkhulu bekufanele bangabathwasa ngamathwasa la aphithizela lapha kwakhe kangangento yokuba uthi xa ivukwe inkenqe yakhe ecaphuka ndithi kubo yazi uba besisiya ngokuba ke ngoku singamathwasa besawubetha ingoma ngokwalwayo kuba igqirha liyakwazi ukhupha imvubu linivuthulule so I think mna as umntana background yesintu ndiphinde kakhona ndilunga macala kodwa ndingathwasi ndinjalo umsebenzi wami kwamkhulu kubalansisa izinto kuba khumbula ngenene nangenyaniso umuntu oligqirha unendlela ethile yokwenza izinto nokokuba ke ngokunina anithwasi kumathuba amaninzi uzafuna yena ukuniphatha ngolahlobo loba bekufanele bani ngamathwasa wakhe kakade khake ngokuba ke ngoninga abantu nje abanjengami anizukwazi nina ukumunderstanda so I think more than anything namsebenzi wami nakuzama ubalansisa izinto xa umkhulu esilwa ndithi yihlani kuba uwabe ningamathwasa ngoku beniza kombela ingoma yazi kodwa ke ndingenela umbuzo ubukwawubuza apha kumkhulu uthetha ngesisifo sikhoyo bathi corona something like that ndifuna ukwenza umzekelo omkhulu nge-80s noko ndimdalanyana wena i-15 years ndiyiphethe yes phaa ngo-81 82 83 ndikhulele edutywa ke kodwa I think yayiTranskei yonke yayinalo ngxaki yofakwa enkomo sasithi ngumbindini ke ngokwapha edutywa kwakukho umthetho ke ngokwawusithi nayiphini inkomo efileyo mayingcwatywe kuthathwe udakada asiwe kunodiphu into ayisenzeka ilali yonke yayisela uzifo zonke ngumzekelo ndiwenza emphulaphuli ilali yonke yayisela uzifo zonke ityiwe inyama kungabikho nomnye umuntu ogulayo kodwa ke ngokwamthetho wezempilo yayiqhubekeka intengiso ethi abantu mabangayityi inyama ezilalini abantu beyitya inyama besela uzifo zonke what I'm trying to say ke ngoku kule context sikuyo masiconsiderishe kakhulu okanye masiyiqaphele masithathele ingqalelo into yokuba amayeza wesintu abalulekile ukuhlala emzimbeni kuba ayakhusela yonke loo nto apho iyakhona ubungamsela uzifo zonke xa ugula okanye bungamsela uzifo zonke mkhulu sele uyityile inyama ubumsela uzifo zonke ahlala emzimbeni xa utyela nyama usike ingakugulisi asithi ke ngoku abantu mabasebenzisa amayeza kamkhulu nakabani na kodwa ke ngokuba ke sipromote amayeza wethu sinayeza kuthiwa liqhawe lezifo mna ngokolwam utoliko ngqiqo endicinga fanuba lidlala into ebufana nale kazifo zonke sasikhule siseliswa ngodada bethu ukuhlala unalo iqhawe lezifo liqhelane nomzimba wakho ngenhlahla yakho singaxa sifike esisifo sibetheke sidlule mandenze omnye umzekelo bemeke nize ngiphume la ngaphakathi kungakabi khona abantu engaziyo ukuthi baphetha amanga ngoba mina kakhulukazi ngithi bonke abantu abamanyane asimanyaneni bantu bakithi singahlukanisi singakhethi ubala lamuntu kunomfana hoho ekusebenzana kakhulu bazwakela baphuma i-album emkhulu Mathe inyanga izizwe nangithi ngekwazi ukuphuma akakasho omncane umfana hoho ngoba sisebenza left and right esisonke nje